Mog peb tuaj ua si. Cov no kom me. Luyện, luyện, big, cái kia có ai? Cái của mẹ. Bó. Thắt đi. Con gái chiều cay. Mày quay làm gì? Quay để chơi thôi mà. Mèo keo nha. Quay, quay lên mạng. No peb no kom me, tsis nrog poj niam no thiaj qab thiab. Neb kuv, Muaj plaub tus nam txiv dais hab, tus ntawd no yog maum lab ces tus no peb nam txiv dais. Mình đi làm quả ớt đó. Nè, mà đi làm đi. Là nhìn nhiều vào nha. Nha. Bùi đi nha. Nej muaj nyuam qaub los? Noj kom me, hnub no peb tuaj noj kom me. Nyuam qhuav kawm ntawv tag kiag peb tuaj noj. Leej twg nyob ze no los nrog peb noj. Saib pom zoo no ces pab nias subscribe rau kuv thiab, thiab pab đăng ký rau kuv lawm. Tus kuv tso cov tshiab nej thiaj pom. Nej cov poj niam de, nce mus de ib co rau peb noj hab, de ntau ntau. Cô gái chiều cay nhá. Giỏi như khỉ luôn. Giỏi hơn khỉ đấy. Giỏi như nhà. Peb tug hab. Mog kuab kaus mom a. Tos lawm. Tiag hos, es puag ta kuv los txog ntawm ko ntshav tib tuaj txog ntawd. Nej muaj nyuam qaub los? Cov muaj nyuam mas tsis txaus noj li os. Của mẹ này của ai nhỉ? Tsab. Qhov ntau hnub no kuv noj tib hniav kiag. Noj tiav li no tsis tau os. Twb tsis tu ua na ha. Ua rau. Lawv yog puag tom cov Thaib Thaib ko. Nej koj tsis poob tag muag. Tsuas na, tsuas na, mais suav ne. Mais ngum thiab. Peem no haus. Kuv twb hnov nam li tham tham koj tau tus viab koj thaib tag kis loo. Mog, los noj tsis tag os. Nqaij mov nqaij, tsam ib ntsis koj poob ces tsis muaj hwm nyob no peb tsis tas khawm koj. Peb ib kav puag. Peb ntawm kuv mus txiav txev no. Poob saum koj tuag ces peb pov ntawm pas ntses ntes noj tiag. Ua ces noj tsis tau. Kaum pom lab daws na pawg. Txhob txwm nam, txwm txwm nam lub txwm sab hauv kab mov ib plag. Ib plag ua nws tab khwb loo taub hau ces ua zoo ib plag, ib plag khaum tab khuab ntoo ces dai vaj vag os. Leej twg nyob ze no los nrog peb noj. Nyab no. Qaib ncuav ko, kuv txawm tshaj plaws. Kaum qaib ncuav, nees kaum qab dib. Lawm tiag ces kuj yog nas kaus kab li. Nrhib tuab tub, nrhib tuab tub. Tshee zaum ua ntej ho. Peb saib no xwb, peb no txiv. Peb no txiv. Pees luaj pees. Pees. Mus nce xyov nqa mov los peb no. Kom Npib tua ib tug qaib vom los peb no. Mus no qaib tod, qaib ntau ntau tod. Peb no kuam me qab tag tag. Lâu thế nhỉ bây giờ. No saib, mos muaj los saib. Muab no pees no no, no no txaus. Mus ceev kiag xwb as. Được. Ăn đi. Ôi giời, cái này có 4 cân thôi, bà 2 cân rưỡi thôi. 2 cân rưỡi. Đấy. Nè. Em ơi, mang đi cho mẹ ăn đi. Các anh không ăn à? Bà. Cái gì các anh không ăn? Không phải là bà. Không phải là mẹ là bà. Mẹ của chả. Mẹ mà ở tên. Ừ. Biết mẹ, biết gì người tên. Ta ta ta. Chỉ có chó chỉ cái tiền là nó bên nó khác. Ăn gì? Ừ. Đây, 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 đây. À, ớt không? Có. Có cay không? Mà có, có ớt không đấy? Có nổi cay không? Có nổi cay không? Peb saib no xwb tau. Thim peb no rau mam thaij dua.